көр, айылҕа кэрэтэ буолар дьол, буолар дьол, буолар дьол. Доҕорум эн истии сүрэҕиҥ иэйиитин, бэйэҕин истэн көр, уйулҕа чэпчиирэ буолар дьол, буолар дьол, буолар дьол. Бэдьимэттэн төрүттээхпин. Бэйэм манна бу оҕолор үрэх дьыллааппытым. Ол иһин булаата бу бу үлүгэр үчүгэй айылҕаны холобура дьоҥҥо эмиэ көрдөрүөххэ наада буоллаа дии. Ол иһин ол сылтан отон үксүн буолбута. Бэйэм дойдубун сөбүлүүрүм бэрт буолан. 5 сыллааҕыта куораттан көһөн кэлэммит хараҕа олоробут бэйэбит. Уонна бу былааммытын ол эрдэттэн ыраатта. 15 иһин буолла былааннаммыппыт. Манна биһиги дьиэ кэргэни кытта кэлэн сынньанар, туохтаргын, аймахтаргын кытта алтыһар, күүс-сэниэ ылар сир диэн хайыыбыт. Биһи баазабытыгар тобу икки дьиэлээхпит билиҥҥи туругунан. Аныгылыы тутуулаах Апрейм диэн саҥа дьиэлээхпит уонна биир дьиэбит буоллаҕына Дом Баня диэн, ол аата иһигэр парной хостоох диэн. Дьиэлэрбит иккиэн благоустроеннайдар, уута-хаара кэлэр, Онтон айылҕаҕа кэлбит киһи туох даҕаны ыар тугу көрсүбэтин диэммит оттон ол благоустроеннай оҥоро сатаабыппыт. Уонна оттон ону таһынан үрэх үрдүтүгэр 105 киһи батар бырааһынньык тэрийэр, уруулары тэрийэр навес баар. Сирбитин буллаҕына дальневосточнай гектарынан ылбыппыт. Сирбитин кэргэним бэйэтэ көрдөөн булан, оттон тугунан диэххэ сөбүй, бэйэтэ санаата түһэр, тохтуур сиригэр били диэн талбыта. Онтон үчүгэй баай сири талбыт, манна оттон харыйата, хатыҥа, бэһэ, туох баар мас барыта үүнэр. Онон кыраһыабай баҕайы, кыракый да буоллар дьэдьэннээх, кыракый да буоллар күөх лууктаах, Кыра сир астардаах. Сирбитин оттон сөбүлүүбүт, кэлбит дьон бары оттон дуоһуйа сынньаналлар, наһаа үчүгэй сиргэ кэллибит диэннэр хайҕыыллар. Эһигини күүтэбит!